Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq yaqkhav geuf-eu garkawv maeqnaeq ma. Iqnan dawqkawq heudeuq maqjaw-euq siq khoer dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Mirnan maeqnaeq-eu garkawv khoerdeuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Jan-eu lof-aer mrcaw-eu lafkhoer pyeufler-eu jeq-anr yamawr-euq tanqpuq-euq tsawrhaq deuq-euq garkawv maeqnaeq-eu ma. Aqdui-anr khawf tafmae de. Aqdui khawf jan nar, jan-eu jeq-eu gar yamr mae. Jan-awr tiqjeq maqmr nar, jan-eu jeq gardanr maqtsoeq-a. Heulof-aer dur mae. Nawr naef yaqkhof caer ghawqmyani yamawf nar, gar yamr mae. Gar maqmr ni sharshuq ni jawr nar, nawqnae noeqtmq-eu jeq yanya ma lor. Gardanr maqtsoeq-a. Noeqtmq-eu lof-aer jan-eu lof-aer mr-awq shar-awq. Aqdir yaya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav geuf-eu garkawv maeqnaeq ma. Nymq-mr Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 38-anr hawsher, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar laer kur-eu ghaq, Maqli jawrgar oe-awr, Miqyaer-euq dawqcaf dawqjawr mrle ngae, Miqyaer Maqli-anr zmq mawf-eu garkawv, Maqli-anr aernaeq ngae, Maqli aer-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawr aernaeq laf-eu lof-aer ngaq-anr keuvle luf-ur. Ngar khageuf ma laer Maqli mqtav ghaqkhaer-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav geuf-eu tsawrhaq guiqlanq ya mae. Tov-aer mar-iq, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav geuf-eu tsawrhaq aqjox-aer yaghae, aqjox-aer yageuf ta. Narhaq sher, nymq-mr ngaq jeq maeqnaeq ma. Tiqjeq-aq, yawqha-euq yawsanr ghaq nuima tsaq-awr geufmawf-eu jeq yamr mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr pov nar, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq yapov mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq yawsanr ghaq-anr sarjax yif-awr yamr mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-euq dawq-anr narhaq-eu navmaqtser, yawsanr ghaq-euq dawq-anr narhaq geuf-awr yamr mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nawr kharmr-eu yawqjeq navluf yawsanr ghaq nuikhanr shirni yamr mae. Garkawv nyiq jeq tiqjeq, nuima keuv-awr Miqyaer-euq zaqkhav geuf-eu tsawrhaq guiqlanq ya mae. Teumirnae, yawsanr ghaq zaqkhav-anr kakhof-awr laqkhaq bicaer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, zaqkhav ghaq nuikhanr shir-eu lof-aer, yawsanr ghaq khawf gaq-euq lafkhoer nuikhanr shir-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, yawsanr ghaq khawf yawqha-euq zaqkhav-anr ghawqshaq gaq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, yawsanr ghaq yawqha-euq zaqkhav yawqha-anr gaq-awr sarjax yif-eu lafkhoer gar mr gar yamawr ngae, yawsanr ghaq yawqha-euq zaqkhav-anr yawmuiq jeq mrnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtaq ma laq. Nymq-mr aer dzeur laf-euq heudeuq ghovshaw nyani tiqjeq sar-ir tiqjeq Jarlif-anr aertaq-euq lof-aer maeqnaeq ma de. Ardanq bae-eu jeq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav geuf nar, aqjox-aer yageuf, aqjox-aer yaghae ta. Yawsanr ghaq geufmawf-eu lof-aer, yawsanr ghaq nuima ca-eu lof-aer pyeufmawf-eu nuima ya'anr mae. Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer aertaq-euq nga. Lurkaf yawhuiq 9 yawnyir 23-anr tiqpov hawsher, mqtav ghaqkhaer Maqli jawrgar oe-awr aernaeq ngae, Maqli aqjox-aer aerkhof naeq-eu ta. Nawr kharaer-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer nuima tsaq nar, ngaq-euq khoertav bi keuvle-awq laer aernaeq-eu mae. Maqli mqtav ghaqkhaer-eu dawq-anr dawqpov maqjav-eu mirnae, mqtav ghaqkhaer Maqli-anr aernaeq ghaq ngaejawr, mq khoertav-anr Miqyaer jawrgar ghofler-eu mae. Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqhar-euq nuinoeq nuilov nuikhanr byaerdzae yaf-awr, yawqnan navluf yawqha-euq lafyaq yawqha baf-awr nae ngaq-euq maeqnan ya caw tae lar taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur heulof-aer aer-eu-aq, aqyawf-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq aqyawf nae daq-eu shaq-eu lof-aer, Yeqsur gharduq shaqyanq yadaq-eu jeq pyeuf mae. Yeqsur aer-eu, Aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq daef-eu jeq bibuq-ir mawf nar, nymq-mr daefluf ngae, yawqha daefnya ni mr-eu jeq geufmawf-eu jeq yabyaer-awr, saflar paw yadaef-eu jeq yamr mae. Saflar paw daef-eu jeq yamawf nar, yawqha shiqshaq jir paw daefnya ni mr-eu shar-eu jeq bismq-awr, Yeqsur gharduq daef-eu jeq yanya ni mr-eu tsawrhaq daef-eu jeq yanya mae. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mirtsaq dawqtawvluf yajir-awr, yawqha-euq jeq pyeuf jir khawf, saflar paw daef-eu jeq maqya nya nar, aqyawf-euq daef-eu jeq, aqyawf-euq saflar smqmir cawv-ir-eu mirnae, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Saflar daef-eu jeq ya-euq tsawrhaq, yazir yadaef-eu jeq ya-eu mae. Aerkhawf, shiqshaq jir paw daef-eu jeq-anr pov uiq taq-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, shir nar yawf ngaef yawf kuq mae. Nawq nae ya-euq teujeq naeq-aer yazir daefnya-eu maqngeur-a. Aerkhawf, Yeqsur gharduq mrtaq-euq tsawrhaq daef-eu jeq ya-eu mirnae, daef-eu jeq yazir yadaef mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer yaf khageuf-eu jeq-aq, Miqyaer uvlanr-eu jeq khawr-eu Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq yapov-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 33-anr tiqpov hawsher. Aqdui Miqyaer-euq yaf khageuf nar, ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer uvlanr-eu jeq khawr-eu Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq yapov mawr-eu mae. Heudeuq jeqhuq povmawr ghaq mirtsa, heujeq-euq maeqnan daef ghaenya ni mrcaw sharcaw-eu yalaejae mae. Aqdui heujeq-anr pov nar, heujeq yanya ni Miqyaer aqdui-anr biflaf-euq mae. Pov-awq pov nar mawr mae. Shar-awq shar nar ya mae laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr maqya-euq siqngeur nar, pov hawsher, shar hawsher. Aerkhawf, pov ngae shar ngae jan-eu lafkhoer pov-awq shar-awq. Aqdir ya taef-a. Smr jeq tiqjeq, yaf khageuf nar, yawqha-euq yawsanr ghaq nuima tsaq nuikhanr shirni, yawsanr ghaq-anr sarjax yif-awr yamr mae. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 21-anr tiqpov par hawsher. Yawsanr ghaq yaqkhav yawmuiq ghaq-anr aq jov-aer aernaeq-eu nga. Yawsanr ghaq aer-eu, Yawmuiq nga. Sarjax yif-eu yaqkhav yawmuiq ghaq-or, nawr gar yawnyir-anr mr-euq khawf, sarjax yif-eu lafkhoer yawkhav-aer mr-euq mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr ma. Nawq-euq yawsanr laqkhaq caer-eu lof-aer nawr khawf laqkhaq caer-awq. Teumirnae, yaqkhav geuf-eu tsawrhaq yawqha-euq nuinoeq nuikhanr byaerdzae jir-awr, yawqha-euq yawsanr nuikhanr shir-eu lof-aer mr nar, yawsanr ghaq laqkhaq caer-eu lof-aer yawqha khawf laqkhaq ya caer mae. Sarjax yif-eu yaqkhav nyiq ghaq tiq ghaq-anr khawf, yawsanr ghaq aernaeq-eu, Nawr khawf gar yawnyir-anr mr ngae, sarjax yif-eu lafkhoer gar yawmuiq-aer mr-euq mirnae, ngar nawq-anr khawf gar yawhuiq bimr ma. Nawq-euq yawsanr ghaq laqkhaq caer-eu lof-aer nawr khawf laqkhaq caer-awq laer aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar tafler-awr nae ya aer nar, iqnan aqdui-anr taf mae. Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq yaqkhav geuf-eu tsawrhaq, aqcawq-anr jaqmyawf maqmyawf, maershuir maqshuir jaqni, maqja bu maqja doerni, aqcawq-anr khawf yawdoer yawlaeq maqmr ni, Miqyaer yawtsaq yawdawr ghaq pyeuf-awr ghawqshaq gaqnya-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer, aqdui khawf Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr, aqcawq-anr yawtsaq yawdawr jeq mrnaeq maeqnaeq-awr, yawqha ghaq khawf sarjax yif-eu lafkhoer daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq, sarjax yif-eu yaqkhav tiq ghaq laer Miqyaer aqdui-anr sawr naeqlaf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq yaqkhav geuf nar, sarjax yif-eu lafkhoer geuf-awq. Miqyaer-euq yaqkhav geuf khawf, sarjax maqyif-eu lafkhoer geuf nar, arsaq saq ngae, nawq-anr of-eu shaqbymr-aq, daqoq siqbur lanma mae. Oeq jeq tiqjeq, aqcawq-euq dawq-anr narhaq-eu navmaqtser, yawqha ghoeluf-eu yawsanr ghaq-euq dawq-anr ya narhaq dzaeq mae. Yawsanr ghaq kharaer-eu dawq dawqtawvluf-anr narhaq geuf-awr, myawqkhaer ya ghov naeq mae. Dawqghof maqya dov-a. Ghaqkhaer yawhuiq 5 yawnyir 29-anr tiqpov hawsher. Ghaqkhaer Beqtuvluv aq jov-aer aernaeq-eu nga. Beqtuvluv aer-eu, Tsawrhaq-euq dawq-anr narhaq-euq navmaqtser, ngamaf Miqyaer-euq dawq-anr narhaq luf ma. Nawmaf nae darkawq lafyaq khoertav tafsaef-eu Yeqsur-anr aqdui-euq aqpoeq aqpiq-euq Miqyaer nae bi ghofdaef lar-euq mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq iqbax noeqpov noeqpar mr-eu tsawrhaq deuq-anr iqbax pyaeqnaeq-eu laer Miqyaer aqyawf-euq armar paw Yeqsur-anr ciqhuiq keuvnaeq-awr, sheuqghae-eu ghaq hawr-eu kakhof-eu ghaq bipyeuf lar-euq mae. Ngamaf garkawv heudeuq-euq sarkir pyeuf-eu ma. Khoerlof-aer durni, Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq geuf-eu deuq-anr Miqyaer nae bif-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khawf, garkawv heudeuq sarkir kamq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq yaqkhav khargeuf-eu tsawrhaq, yawqha-euq yawsanr ghaq nuikhanr shirni, nuikhanr tiqshir yamr-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 9 lafkhoer tiqpov hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aqjox-aer aertaq-euq nga. Ngamaf ghawrmawr heu-euq lafkhoer jawrluf ngae maqaer, ghawrmawr heu-anr ghawq-ir ngae maqaer, Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu tsawrhaq pyeufni laejae laejae-aer daef ghae luf ma, mr ghae luf ma laer aer-eu mae. Heu-aq, muiq-eu zaqkhav tiq ghaq pyeuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, aryamq maqkeuv lar-euq nmr kaq keuvni, garkawv aqgeu jeq-eu garkawv-anr maqkaq, yarkhaq taqdar siq. Sanqpaq Yeqsur oekeuv ngae, yawzanr lafkhoer yaftaq-eu deuq byacaevni dovlarni, aqyawf tsawrhaq-euq nuinoeq nuidur-anr bidov lar-euq mae. Khoerngae, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr geuv lof-aer Miqyaer jaceuq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, hawsher, Miqyaer-euq zaqkhav geuf-eu sarjax yif-eu lafkhoer geuf-eu deuq-anr Miqyaer nuikhanr shir-awr laqkhaq caer-eu mae. Teumirnae, zaqkhav ghaq khawf laqkhaq ya caer mae laer aer-eu mae. Pawrluv aer-eu, Ngar nawmaf-anr garkawv heudeuq bofnaeq-eu heu-aq, nawmaf ngaq-anr dzawgeuf nyani, nawmaf-euq gharduq yawjeq majeq dawq heu aer-eu ma. Jarlif lafkhoer boftaq-euq maeqnan taef-aer caw tae-awq. Caw tae nar, tiq ghaq-anr muir, tiq ghaq-anr gaq laer maqghae-a laer, Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu nyiq jeq tiqjeq aer-eu, Miqyaer-euq zaqkhav geuf nar, sarjax yif-awr nuima keuv lafkhoer geuf nar, guiqlanq ya mae. Yawsanr ghaq khawf laqkhaq caer-eu mirnae, laqkhaq caer-eu lafkhoer yawqha-euq zaqkhav sarjax yif-eu ghaq-anr kakhof-awr laqkhaq bi caer-eu mae. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 47 lafkhoer, Maqli heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq nuima lafkhoer ngaq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Ngaq-euq saflar khawf ngaq-anr kakhof-eu ngaq-euq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer duidui mir-a. Aqjeq mirnae aernar, tiqpov-iq khanqsaer maqjav-eu aqyawf-euq zaqkhav-anr aqyawf hawnaeq laf-eu mae. Aqkar nar, tiqyir sair tiqyir ngaq-anr guiqlanq huiq-eu zaqmiq laer aqcawq kur taef-a laer Maqli aer-eu mae. Maqli aer aer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 15-anr hawsher, Yeqsur aqjox-aer aertaq-eu nga. Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-anr gaq nar, ngaq nae bif-eu dawqdeuq-anr narhaq geuf taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae, narhaq geuf-eu tiqjeq-aq, aryaer huiqdui dui mae. Narhaq geuf-eu jeq lafkhoer nae gaq-eu jeq dovlar-euq mae. Teumirnae Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-anr gaq nar, ngaq nae bif-eu dawqdeuq-anr narhaq geuf taef-a laer aer-eu mae. Yaqkov yawhuiq 2 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, jan-eu jeq-aq, yamr yashar mae. Maqmr maqshar ni jan jan-aer taef-aer jawr-awr ya-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Nawr jan nar, jan-eu lafkhoer yadaef caw yamr caw mae. Nawr geufmawf nar, nawr geufmawf-eu jeq yangae keuvni mrmr-aer sarsar-aer yalaejae mae. Nawr geufmawf-eu jeq mawfmawf-aer taef-aer jawr nae-aq, tiqjeq-iq maqmr maqshar gar gardanr maqtsoeq-a. Teumirnae, zaqkhav geuf nar yawsanr ghaq-euq gar yamr mae. Maqmr maqshar gar zaqkhav taef-aer geuf nae-aq, gardanr maqtsoeq-a. Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-anr gaq nar, ngaq nae bif-eu dawqdeuq-anr ya narhaq mae laer aer-eu mae. Yeqsur nae bif-eu dawq-anr narhaq geuf-eu jeq-aq, Yeqsur nae bif-eu dawq lof-aer yadaef caw yamr caw-eu mae. Yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-awr, yawtsaq yawdawr jeq yamr mae. Sarjax yif-awr Yeqsur kakhof-eu garkawv yamr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq sarjax yif-eu lafkhoer mrlof-eu ghaq-anr yawsanr ghaq ghawqshaq gaq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 48 lafkhoer tiqpov hawsher. Maqli aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga. Miqyaer-euq zaqkhav geuf-eu sarjax yif-eu zaqmiq tiq ghaq mirnae, Miqyaer Maqli-anr ymq-awr nae kakhof ghaq Yeqsur bidaef le-euq mae. Maqli mqtav ghaqkhaer-anr mawr ngae, aqjox-aer aernaeq taq, Ngar-aq, Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawr kharaer-eu jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq ngaq-euq khoertav bi keuvle-awq laer aerkhof naeq ngae, mqtav ghaqkhaer tiqjeq-iq dawqpov maqjav-aer, mq khoertav Miqyaer jawrgar ghofdav ler shaw-euq mae. Smr jeq tiqjeq, sarjax yif-eu lafkhoer gar mrluf-eu zaqkhav ghaq-anr, yawsanr ghaq ghawqshaq gaq-awr yawmuiq jeq mrnaeq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 49 lafkhoer, Maqli aer-eu, Baoq huiq-eu ghaq ngaq-anr muiqdui jaqdui dui-eu jeq janrnaeq laf-euq mae. Aqyawf-aq, muiqdui shawr duidui-eu mae. Aqyawf-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq tiqyir sar-ir tiqyir tiqjawr-iq maqjir ni jav-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Miqyaer-euq zaqkhav geuf-eu garkawv mae. Aqdui aqjox-aer Miqyaer-euq zaqkhav geufnya ta. Miqyaer-euq zaqkhav geuf nar, Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer daefcaw mrcaw-awr cantae-awq. Miqyaer sarjax yif-eu lof-aer sarjax yif-eu lafkhoer mrcaw daefcaw-awq. Nawq-euq nuinoeq nuilov nuikhanr deuq byaerdzae yaq jir-awr, Jarlif lafkhoer nawr yamr paq-aer ghae-eu maeqnaeq laf-eu deuq mr-awq. Ardanq bae-eu jeq-aq, aqjeq yamr ta. Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq povmawr-awq. Aqyawf nawq-anr khoerdeuq dawqtawvluf biflanq lav taef-a. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 33 lafkhoer maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq zaqkhav geuf nar, sarjax yif-eu lafkhoer yamr mae de. Yawsanr ghaq nuikhanr shirni yamr mae de. Shaqzanq myaq-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr ya jaceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq myaq-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr ya jaceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-or guiqlanq huiqma. nae bae-eu mae. Jeqzaq kharjawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle. Laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baohuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq kharjawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle. Laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baohuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Baohuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.